Sakbay man ti amin kablawak man itinayat unay nga agdingdingeg agbuy-buya iti nalatak nga istasyon tayo iti naimbang nga oras da amin ket kas digiti kayo nangigan iti biyang iti syudad ti Batak ada digiti ngamin nagdalanan da nga nangnangro na ti sanggunyan panlunsod nagdalanan da nga aslang pinakarukod ti magapkapuanam nga inyulog iti Department of Interior Local Government nga isungarot iti nakayalatan iti syudad iti napintas nga grado wenno pamadayaw akas iti naramidan iti panlunsod iti unos iti may nga termino iti kalabes ket anya digiti nga nagrukudan ket digiti panakay address wenno panakataming giti putar ti ordinansa wenno resolusyon nga may naing kinigiti vulnerable sectors of our society digiti serbisyo nga dadtong mga nasken unay nga iululog iti DILG akas pagrukudan ko mga ingkagunodan digiti core areas or core values ano ligay financial, environment, anti-drug program and DJ ligitay sumagmamanong gunodan kidetay 17 point Millennium Development Program ket naanong mati sanggunyan panlunsod digitoy nga bambanag nakaputar mat implementar mat digiti nga naputputar nga resolusyon ken ordinansa iti sabali nga bangir na sanumat nga nananay nga pinag gastos winong binusbus iti kwarta iti gobyerno nga masursurot mat amin iti pagalagadan iti budget circular babaen iti panaka putar manen iti linteg tapno ti kasta ket guided latta iti maysa nga local government may sapay digitay systematic and orderly nga sistema ti maysa nga sanggunian panlunsod iti records keeping iti codification pinang code mo nalakang i-access transparent accessibility of records na comply tayo mat amin digijay so nga nagasat manen iti may kamanong darasen na ti syudad tayo ket mayal alat na digita nga pamadayaw. Kahit nasawain na po si Mayor, actively participating ti biyang ti syudad ti Batak ng Rona iti biyang ti legislative karigito yung kasi nga. Wen at awan mat iti implementar iwayat ti executive department no agtaod mo ti sanggunian panlunsod with no legislative branch of the government. So digijay iti aramidin tayo and digiti da sumagmamano pay nga linteg tapno ti kasta ket dete mapalakan digiti proseso tapno iti local government tayo na alalisto nga ag-develop manipod iti economic, social, infrastructure, environment. No, adda digiti nga pagalagadan nga pagbatayan alalisto laeng nga magunod digiti mission and vision ti maysa nga lugar ken guided ka iti national program for 2040 iti program ti national government aside from the bagong Pilipinas is the 2040 nga arapa apti pagigitay ka Pilipinas. So align ka dapat kinigitoy from the national level up to the barangay level. So nga
da kami dito sa Bunyan ket ipal palagip milat kang karay digiti barangay level no kasano da nga aramiden met ti annong da akas gobyerno iti barangay.